Okay, hey, this is pre ndi V Pride hoyu. Ri gai hanefha? Ri ya Manenzhe. We're about to shoot a music video. Wa Muleba hafha. Vhanna wa dzi six pack. Eh? Yeah, the one with the 6'6". Kondelelani. One. Hei shoto ndi ya muthi ndi khou focusa kha inḓani havhunoni havhunoni ndi khou vha ita uri vha vhe Blair. Lernyana ndo ni vhudza. Yeah. Iḓani ibvani ni alamule nyana itshi vha mangoni afha. Hola. Thomani umela murahu. Eh. Lumela ngei nda bva. Yeah. Thome ga. Hanengei. Hanengei na thomoni. Yeah, we're gonna go in 3, 2, 1, let's go. Done. Come back. Khathihi. Yeah, done. Nanda mo design futhi. Hmm? Nanda mo design. Ni swika afha ni khou swela mini? Ho vhonala kwateri kwateri ra ḓo ḓa ra dzula. Ha bvelela uḽa message i ḓi ri nga i khavara. A songo wara. Okay. Yeah. Ine ri khou ri dovhe thi. Mara zwino ni khou irwa from the ground up. Kona khou ḓa. Ni khou irwa from bottom up.